Orange. Blue. Purple. Green. Okay ba to? Okay ba to? Oh, Green. Wrong. Yeah. Blue. Purple. Yellow. Green. Dapat wrong hand. Wrong color mo adto imong hand. Don't touch the color kasi simple ana. Okay. Duha ka kabot. Ayaw i-adto ang color. Don't touch the color. Purple. Oh, yellow. Oh, green. Oh, purple. Oh, blue. Oh, okay. Pwede dugay. Okay, color. Green. Oh. Yellow. Oh. Blue. Oh. Red. Oh. Gadungan sila, gadungan sila. Ready? Yellow. Oh. Green. Oh. Ilihok to. Red. Oh. Blue. Oh. Yellow. Oh. Ilihok ni. Orange. Oh. Red. Oh. Purple. Oh. Yellow. Oh. Oh, dahil premium din. Ha? Correct color ang left. Wrong color ang right. Okay. Correct, ang right na. Correct ang left. Color yellow. Left. Red. Orange. Green. Purple. Blue. Full dancing. Okay. Oh, music alaman. Okay, next. Actually, every day. Oh. For meeting you. What time the celebrant made you laugh hard? Especially kaya yung mga joke na wadiri-wadiri. Ito wala din ako dito. To a certain island. What the item? Cellphone. Oh, ganit fan kayo sa certain island. Again? How did you first meet celebrant? Sa kuan rame sa eskwelahan ra niya. Classmate me. Kaya na close me kay kanang at first yun ako first friend yun kay si Bliss. Kaya mo jud tuning ko ano ho niya. Close man sila. So kami tolo. Next. I know about the celebrant's life. Kuan, God's best friend. Her love for the Lord. What's your favorite photo with the celebrant and share why? Katong pagkape nga picture kay mga tawa ra mga galit kung pag first year mo tungod sa kalisod di ma-absorb sa mga tugon. Ang ipanguntahan to kay what's the most unexpected thing you learned about the celebrant? Pinaka most unexpected kay friendly kayo siya kay sa una pag grade 7 dili mo jud mi amigo ni pero pag senior kay kalit ako sige mig amigo no sige mig Wow. What makes the song? Art is one of my Hart guy, Aiden Hart is one of my close friends that I met through college, and she's special to me because she's one of the people who made college very bearable for me. So my question is, what is the celebrant's
most dramatic habit. So, maybe we all know nga si Heart is a strong person, but behind that personality, na-shape of a soft-hearted person. And one memorable experience we had together was katong nihilak ni Duha gawa sa bulhay. Yeah, that's where I found out nga she may be strong outside, but she has a heart na is really kanang pure. So, more than pure. What food best matches the celebrant's personality? Oh, atubang niya. Her song, what song would it be? Section song na siya. Yeah, feel ba like na yung kanya? Sige, si Chef, quiet! Share the moment you realize, ganito pala siya. Usap-usap! Ganito pala siya. Kuhan eh, kanang katong sigadura nga ba na? Kaya pa first bit naman eh. Pag WBD, Sigmas niya, di mo tingog. Sigmas na, may picture. Sigmas. Makes the celebrant stand out from everyone else. So for me, Heart stand out from everyone else is her presence. Because her presence make us happy. Act how Ayog! Salik kay nakaway. Run for an animal, what would Cat. Because she is a cat person and knowing a cat is clingy. Yeah, sige, check. She's a cat. Short message to the celebrant's future self. Kaya ang iba ni Heart kay siya ang ikaduha nga kusgan katawa. So, I hope nga kanang joyful gyapon ka sa imong future and I hope i-keep nimo nga i-surround yourself with mga happy people. Adventure you had together. The now adventure. What big dream do you hope they achieve? Kan. Okay ba sa mga big dreams niya, pero I do hope na everything she prayed for, ma-achieve niya. What is the celebrant's best quality? No! Nakapacha. Her best quality is her talent in music. Isa. Ano si Heart gabaktas na ginusara gapay. Celebrant a superhero name. Explain if you want, but I don't want. Praise Avenger. Wala ko na yung muna unaan. Okay, wala na. What Isa nga there. What is their most questionable decision? The celebrant's most questionable. Kanang si Heart, ako nakita, bago pa man ko nakailan ni Heart, no, mga 2 years na siguro. Pero kuan siya, kanang maka-inspire siya sa mga kabataan nga, sa iyang kaedad niya. Believe ko kay talented nga bata and kanang unsa tawagan ni kanang kuan gid siya sa mga youth, kanang usa siya sa ehemplo nga angay tanawon sa ubang mga kabataan, labi na sa mga nagsunod. Happy birthday, Heart! Heart, happy birthday, ha? Thank you, Te. Ako ikasultin ni Heart.
She's beautiful, Ah. pretty, and very talented, and so blessed child. Thank you, thank you. Praise the Lord. Pag-ari na bisan daghang kapagitan bitaw na nahitabo jud na nito mo diri. Salamat kayo. No, salamat kayo Bigiti. Ay Bigiti UB dai. O Bigiti healthcare. Oh, healthcare facility na naadto sila pa bisan. Gikan jud ni ka igsa ay jud nila igsa. Pero gikan oh basta gikan og ana ba niya. Way ilis pwede daw gyapon diri. Salamat kayo. Ay, nagpilit na gapingit oh. Yeah, thank you kaayo no mga taga Vince, na apas jud. Thank you so much. Jan, salamat kaayo kaan sa inyong gifts. Thank you so much. No, pero ang most valuable gift jud kay naa mo diri ron. Thank you po sa kuan. Thank you po sa kanang masaksa. No, thank you so much Bia. No, gikan sa Gojite gikan panglaw for ni Don. Thank you kayo. Thank you Chef. Pastor, thank you kay Pastor Dip sa imubuan. Oh, thank you po. Taga. Napag-crystal iyo, pero ni Dong yun kami. Joshua. O niya, ikaw. Oh, thank you kayo, Kuya Lipstick. Kuan ka ng... Kuan, siya ko, kay hatag kung likuronan ka. Television. Television ko po, yeah. Thank you. Yan, tingnan ka pa ng gahan. Yes. God bless you always. Dali. Okay. Kada yan. Tapan ay. Oh, partner. Si Man. Si Man. Yun yung siya. Pero itong man. Si Sol Man. Naka-black. Ay, Hilite, thank you. Ay, ganina. Thank you. Yeah, thank you, Tis Nakay. Kani siya si pangutana ganina. Unsay buhaton, yung po kagaw si buhaton. Pero naita niya siya pagi. Wow! Ay, gabi! Pagkatapos, kasi kanilang, basta pag last minute, basta pag buntag. Oh. Ate, wala! Confident ay atong photographer si Gwen. Yes. Yes. Okay ako. Yeah, driver. Motor vlogs. Ang Royal Ayalo itap, one hand itap. Itap, ala. Okay. Ang first person, kanisiya. Ako ingnon which one? Unsay buhaton? Kumoton ba? Unsa ko kumoton? Royal orange. Unsa to scratch? Unsa to itap? Diyan, dali dyan. Aminaw! Kulikon! Ay, dyan. Huwag dali, amin dali.